Уӕрӕсе фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнты бӕстӕ. Афтӕ хуыйны Мӕскуыйы цы фӕсивӕдон форум цӕуы, уый. Стыр мадзалы фӕлгӕты ӕрӕмбырд сты Уӕрӕсейы регионтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты курдиатджындӕр минӕвӕрттӕ. Се хсӕн сты Цӕгат Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Уӕрӕсейы раззагдӕрты конкурсы. Уыимӕ фӕсивӕдӕн фадат ис сӕхи проекттӕ равдисынӕн ӕмӕ иннӕты фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Мадзал арӕзт ӕрцыд Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Форум сбаста адӕмы дӕсгай алыхуызон ерысты фӕрцы. Уымӕй уӕлдай йӕ архайджытӕн аныхас кӕныны фадат уыд Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуыргӕндтӕ, разамонджытӕ, политиктӕ ӕмӕ амалхъом адӕмимӕ. Форумы архайджытӕ се ргом тынгдӕр аздӕхтой амалхъомдзинад, спорт, бархионты ӕмӕ бизнесы фарстатӕм. Форумы архайынц алыхуызон площадкӕтӕ, вӕййы фӕсивӕдӕн фембӕлд паддзахады фыццаг адӕмимӕ, раттынц, раттынц сын фарстатӕ ӕмӕ дзуапп фехъусынц. Сӕрмагондӕй уый ацы площадкӕ махӕн у ног зонындзинӕдтӕ, ног цымыдисаг хабӕрттӕ, цӕмӕй стӕй нӕ регионтӕм фӕстӕмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд нӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр парахат кӕнӕм иннӕ ӕрыгон фӕсивӕды.